A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin was sahabati ajma'in wattabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Para bapak, para ibu, sederek sedaya hadirin jamaah Masjid Al Muhajirin ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Niki memulai ngaji fikih. Kita ndamel fikih kitab namine Al-Muqaddimah Al-Hadramiyah yang disusun oleh Syekh Abdullah bin Abdurrahman Bafadl Al-Hadrami, sering dikenal dengan Al-Muqaddimah Al-Hadramiyah. Kitabe sakjane judule niku Masailut Ta'lim, permasalahan-permasalahan yang harus diajarkan terkait dengan fikih. Hadrami niku Hadramaut. Generasi mutaakhirin, generasi akhir dari para ulama fikih, terutama mazhab Syafi'i yang dianut di Indonesia, di Malaysia, di Singapura, di Brunei, di Thailand. Kalau lebih jauh lagi di Yaman, di Mesir, lebih jauh lagi di Syria, di Lebanon, di Yordania, sebagian besar di Irak. Niku fikih mazhab Syafi'i yang dikarang oleh ulama-ulama Hadramaut niku memiliki ciri khas tersendiri, yaitu dengan gaya penyampaian yang cara mriki tas-tes sat-set ngoten niku. Tidak bertele-tele, ringkas, padat, tetapi menunjukkan kualitas di dalam penyusunan pembahasan, sehingga generasi kebelakang niki yang banyak populer yang diajarkan dari kitab-kitab fikih niku kebanyakan karya-karyanya ulama Hadramaut. Selain Al-Muqaddimah Al-Hadramiyah niki Al-Yaqutun Nafis niku nggih Hadramaut, Syekh Ahmad Asy-Syatiri. Ada lagi yang lebih akhir lagi yang pengarangnya masih hidup, namanya At-Taqriratus Sadidah. Pengarangnya masih hidup tapi kitabnya sudah menyebar ke berbagai penjuru dunia. Kitab Al-Muqaddimah Al-Hadramiyah niki termasuk yang lumayan banyak dikasih penjelasan-penjelasan. Dalam bahasa kitab itu syarah itu penjelas. Di antaranya Minhajul Qawim. Di antaranya lagi yang saya bawa sekarang ini Busyrul Karim. Karena kitabnya namanya Masailut Ta'lim, cuma lebih terkenal tadi
Al-Muqaddimah Al-Hadramiyah. Jarang orang menyebut Masailut Ta'lim, tapi aslinya itu namanya Masailut Ta'lim. Cuma nek jenengan cara nduk ngampel muni kitab Masailut Ta'lim sing jaga niku rada enten sing paham enten sing boten. Tapi nek jenengan mengatakan Muqaddimah Hadramiyah, lah niku mesti paham. Mesti paham. Nek gak paham berarti pancen mboten enten ten ngene toko niku nggih. Dan di antara syarahnya yang lain adalah hasyiah yang dikarang oleh ulama kita yang berasal dari Pacitan, Termas, yaitu Kiai Mahfud Syekh Mahfud At-Turmusi yang wafat di Mekah niku dalam jilid besar. Saya nanti ketika masuk dalam pembahasan fikih termasuk merujuknya dari penjelasan Syekh Mahfud Termas niku 8 juz. 8 atau 7 dalam jilid yang besar. Niku Syekh Mahfud At-Turmusi. Jadi ulama Indonesia itu banyak yang menjadi ulama besar di kota Mekah. Termasuk Syekh Mahfud Termas niku. Termasuk setelah Syekh Mahfud Termas itu yang menjadi sentral juga dan memiliki karangan yang banyak juga adalah Syekh Yasin Al-Fadani, gurunya Mbah Yai Maimun. Wafat tahun 1990. Syekh Yasin Al-Fadani. Fadani niku Padang. Tapi wafatnya di Makkah. Ngiten Maklah mriku. Sami kali Syekh Mahfud Termas. Makamnya ngiten Maklah mriku. Pondok Termas Arjosari Pacitan. Di dalam kitab fikih sebelum pembahasan biasanya niku di atas kitab itu selalu tertulis sebuah hadis yang masyhur, sabda baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terkait pentingnya orang belajar fikih. Fikih itu secara bahasa maknanya itu memahami. Jadi orang itu harus memahami, bukan sekedar membaca. Sebab membaca kalau tidak memahami itu yang dibaca itu tulisannya siapa? Orang yang menulis itu bagaimana akidahnya? Bagaimana latar belakang pendidikannya? Siapa guru-gurunya? Niku harus difaham. Niku menjadi syarat utama ulama kita di dalam menggunakan atau tidak menggunakan sebuah karya kitab tulis nih. Boten anggur kitab terus diwaca boten. Tetapi harus tahu dulu dia ini siapa, gurunya siapa, dulu mencari ilmunya bagaimana, akidahnya seperti apa, samakah dengan guru-gurunya. Kalau tidak, wah niki langsung minggir. Sebab kalau kita mengikuti itu, kita ajarkan kepada murid-murid kita keterangan-keterangan dari orang yang tidak jelas, nanti tidak bisa dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Sanad nih lho sing dimaksud. Niku selalu menjadi tolak ukur utama apakah kitab ini muktabar atau tidak. Muktabar itu kitab ini bisa dijadikan referensi, bisa dipegang sebagai sebuah amaliyah, keyakinan, pedoman,
ataukah hanya sekedar dibaca saja sebagai kekayaan perbendaraan? Niki mukaddimah saderenge kita masuk. Sebab seringkali judulnya itu dalam tanda kutip menipu. Sebab mengikuti tren judul niku kan dibuat seheboh mungkin, atau judul itu dibuat semeyakinkan mungkin. Ini sholat berdasarkan hadis-hadis sahih. Judulnya ngoten, sholat berdasarkan hadis-hadis sahih. Dari judul itu seolah-olah kitab yang lain itu tidak ada dasarnya. Dari judul itu seolah dia itu mau memonopoli kebenaran. Lah, ngenten-ngenten niki malah ulama niku curiga. Judul-judul sing sifatnya memonopoli kebenaran, sebab tidak pernah ada dulu, tidak pernah ada judul-judul seperti itu, tidak pernah ada. Sekarang itu mulai bermunculan judul-judul seperti itu. Sejarah berdasarkan riwayat dari hadis-hadis sahih, fikih berdasarkan dalil-dalil yang sahih. Niku padahal semua fikih dari 4 madhab niku semuanya niku memiliki landasan Qur'ani, memiliki landasan hadis yang bisa dipertanggungjawabkan. Dan sudah teruji dari sejak generasi tahun 100-an Hijriah sampai sekarang 1400. Jadi sudah 14 abad, 13 abad, 12 abad niku teruji dari generasi ulama ke ulama ke ulama ke ulama. Niku kalau bukan karena karya itu sesuai dengan Al-Quran dan hadis, itu pasti sudah lenyap di tengah jalan. Sudah pasti nih. Sebab ulama Islam itu tidak akan pernah sepakat di dalam kesesatan umat Kanjeng Nabi. Lan tajtami'a ummati 'alad dhalalah. Umatku iki tak jamin terus Kanjeng Nabi tidak akan pernah sepakat dalam kesesatan. Mengikuti sesuatu yang sudah lama, guru-gurunya nopo niku madzhab Hanafi yang tersebar di India, Pakistan, Bangladesh, Turki, ataukah itu madzhab Maliki yang tersebar di Tunisia, Maroko, Libya, Sudan, ataukah madzhab Syafi'i yang lebih banyak lagi yang sudah disebutkan tadi, ataukah madzhab Hambali, Arab Saudi mawon. Hambali niku alhamdulillah enten sing melok, sebab niki penting. Madzhab Hambali, terakhir Uni Emirat Arab niku juga sebagian besar ulamanya juga merujuk kepada madzhab Hambali. Sementara generasi-generasi baru itu seolah menganggap niki trene wong kan ngoten. Wong niku kadang nek nontok kuno-kuno niku dianggap ketinggalan zaman. Padahal niki urusan agama. Kemudian berusaha melepaskan diri dari madzahibil arba'ah niku, yang itu merupakan mayoritas umat Islam. Mayoritas. Orang bermadzhab itu berislam secara mayoritas. Kebenaran yang diambil oleh mayoritas itu dijamin oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Alaikum bisawadil a'don. Kalian ikuti mayoritas umatku nanti kalau ada pecah kelompok-kelompok, ikuti yang mayoritas. Madzahibil arba'ah ini hanya berbeda di dalam furuk. Furuk niku nggih pembahasan fikih ngenten niki. Furuk niku ada yang wudunya itu mengusap kepala cuma sebagian, ada yang wudunya itu mengusap kepala secara keseluruhan, ada yang kalau sholat itu Fatihahnya dengan Bismillahirrahmanirrahim, ada yang kalau sholat itu Fatihahnya tanpa Bismillahirrahmanirrahim. Niku persoalan furuk, persoalan cabang.
bukan persoalan pokok. Artinya beda di masalah cabang itu boten perbedaan yang dimaksudkan oleh Rasulullah umatku akan terbagi menjadi 72 niku boten niku. Boten perbedaan yang seperti itu. Yang dimaksud 72 niku perbedaan di dalam akidah. Di dalam keyakinan terhadap Allah, terhadap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Boten masalah wudune, posone boten. Iku furu. Nek salate sepakat sedaya niku. 5 waktu sama, subuh 2 rakaat padha, zuhur 4 rakaat padha. Karena itu persoalan ijma', persoalan usul sama. Nah, maka ketika kita menemukan perbedaan-perbedaan itu harus kita identifikasi dulu. Ini beda di bidang apa? Nggih. Mboten ujuk-ujuk nek beda niku langsung wah mungsuh. Beda iki mungsuh. Lah niku keliru, Pak. Wong kita niki sak masjid niki kelambine mboten enten sing padha niki. Nggih. Bajunya ndak ada yang sama, Pak. Padha-padha putine mawon beda niki. Lalu dengan cara pandang kalau beda itu musuh, wah niku bencana, dan itu yang muncul akhir-akhir niki. Sementara ulama dulu itu beda furuk niku akrab. Nggih. Wong Imam Malik niku gurunya Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu gurunya Imam Ahmad bin Hambal, pendiri mazhab Hambali. Imam Syafi'i pendiri mazhab Syafi'i, Imam Malik pendiri mazhab Maliki. 3 niki guru murid. Sing mboten ketemu niku Imam Hanafi. Tapi muridnya Imam Hanafi, Syekh Imam Muhammad bin Hasan As-Syaibani niku gurune Imam Syafi'i. Imam Syafi'i mboten menangi Imam Hanafi. Karena wafatnya Imam Hanafi itu lahirnya Imam Syafi'i di tahun yang sama, yaitu tahun 150 Hijriah. 4 imam mazhab niki semuanya generasi salaf. Jadi nek cara gawe sebutan salafi, nggih madzhabil arba'ah niku salafi. Cuma kan sering dimonopoli. Yang betul-betul salaf malah disuruh meninggalkan yang ulama baru muncul tahun 728 wafate Ibnu Taimiyah, atau ulama yang baru lahir tahun 1300-an. Nasiruddin Albani niku malah mengikrarkan diri dengan nama-nama salafi. Padahal salaf itu kalau merujuk kepada sabda baginda Nabi, khairul quruni qarni. Sebaik-baik generasi itu generasi sing menangi aku, yaitu para sahabat. Niku apik-apike menungso niku. Apik-apike generasi. Summal ladzina yalunahum 2, summal ladzina yalunahum 3. Kanjeng Nabi cuma nyebutno niki. Makanya ulama itu ketika menyebut generasi salaf, salaf itu bukan madhab. Salaf itu bukan pilihan pandangan keagamaan, boten. Salaf itu bukan kelompok. Salaf itu kurun, masa, periode, yaitu 3 periode awal di dalam Islam. Sahabat, tabi'in, tabi'it tabi'in. Niku salaf. Siapa yang masuk generasi salaf dari para ulama, ini yang patut untuk kita ikuti. Dan 4 mazhab niku semua generasi salaf. Imam Hanafi lahir tahun 80 Hijriah, wafat tahun 150 Hijriah. Imam Maliki lahir tahun 98 Hijriah, wafat tahun 172 Hijriah. Imam Syafi'i lahir tahun 150 Hijriah, wafat 204 Hijriah. Imam Ahmad bin Hambal lahir tahun 164 Hijriah, wafat tahun 230 berapa mangga. Niku sedaya di bawah 300. Di bawah 300 itulah generasi salaf. Lah, sebenarnya kita perlu mempelajari 4 mazhab niku, terutama di zaman sekarang.
Tapi kan nek diwulangno nduk masyarakat niku tambah puyeng, Pak. Kakean sing disugono niku ngelu. Napa malih kabeh dikongkon mangan. Disugono tok mawon dikongkon milih bingung. Monggo jenengan dahar sing pundi? Waduh, enak kabeh sing ndi iki yo. Kengken milih mawon bingung kita nih. Apalagi disuruh makan semua ndak muat, Pak. Maka ulama memilih wong Indonesia, Nusantara niki, Malaysia, Singapura, Brunei, Thailand niku patami niku. Thailand niku yang selatan niku kan Islam. Atau Filipina yang selatan niku juga Islam. Niku sedaya madzhab Syafi'i. Maka pondok-pondok ten pundi-pundi niku yang diajarkan nggih fikih Syafi'i. Kenapa? Supaya ketika pulang kembali ke masyarakat, kita itu tidak menjadi orang yang terasing. Bahkan santri-santri Indonesia sing belajar nduk Mekah ten Sayyid Muhammad Al-Maliki, beliau madzhab Maliki, Pak. Sebab leluhurnya niku saking Maroko. Nggih. Al-Hasan niku rata-rata saking Maroko, Spanyol, Tunisia mriku. Niku rata-rata madzhab Maliki. Sayyid Muhammad sing sedo tahun 2004 Mekah niku samangke digantosi putrane Sayyid Ahmad itu madzhab Maliki. Tapi setiap ada santri dari Indonesia ke sana diajari fikih Syafi'i. Kenapa? Saya madzhabnya Maliki, di Indonesia Syafi'i. Kamu harus belajar fikih Syafi'i. Tidak harus mengikuti fikihnya saya. Sebab nanti kamu kembali ke masyarakatmu madzhabnya Syafi'i. Sehingga bisa diterima, ilmunya bisa diterima. 4 madzhab niki dijamin, Pak. Dijamin. Sudah teruji generasi awal dan sudah teruji ribuan tahun, lebih dari 1000 tahun. Nah, niku makanya niki kula ngaji damel fikih madzhab Syafi'i menyesuaikan. Tapi saya membaca madzhab yang lain, saya membaca. Sampun. Hadis baginda Nabi, mayyuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Siapa yang oleh Allah dikehendaki bagus, baik, maka orang itu difahamkan terhadap agama. Nggih, gelem ngaji niki panjenengan sedaya niki termasuk orang-orang yang dikehendaki Allah baik. Oleh gelem faham. Gelem ngaji niku berarti gelem faham. Nah niku hadis yang selalu disebut sebagai pentingnya ngaji fikih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawiti ngaji ingsun kelawan nyebut asmane Allah. Ar-Rahmani kang welas asih ing dalem donya lan akhirat. Ar-Rahimi tur kang welas asih ing dalem akhirat loko. Di dalam kalimat bismillah itu terkandung makna betapa segala sesuatu itu wujud atau tidak wujud, ada atau tidak ada, itu mutlak di tangan Allah, mutlak miliknya Allah. Tidak ada selain Allah yang memiliki campur tangan di dalam kehendak maupun kekuasaan di dalam mewujudkan atau tidak mewujudkan sesuatu. Dan itu tertanam di dalam kalimat bismillah. Sehingga orang yang membaca bismillah niku tertanam di dalam hatinya keyakinannya bahwa segala sesuatu itu ada tidak ada. Masya Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Apa yang Allah kehendaki ada, apa yang tidak Allah kehendaki tidak ada. Bi makana, di makana, wa bima yakun. Yang ada kemarin itu ya karena Allah, yang ada di masa-masa yang akan datang itu nggih sebab Allah kabeh.
Lah niku orang yang meyakini itu, orang yang meyakini itu, maka dia pasti meyakini tidak ada selain Allah yang layak dijadikan Tuhan. Tidak ada selain Allah yang berhak mendapatkan keagungan, kemuliaan. Mulane terusane bismillah niku alhamdulillah. Karena Allah yang punya sifat seperti itulah yang layak untuk dipuji. Terusane mesti alhamdulillah. Niki tiga niki gandeng. Bismillah, alhamdulillah, sholawat niki mesti gandeng. Karena niki saling terkait, Pak. Onone isok muni alhamdulillah niku soalnya ndo atine niku wis yakin nek kabeh niki Allah. Sehingga kemudian segala puji pun kalau ada sanjungan, kalau ada pujian, baik yang dialamatkan kepada diri saya sing muni alhamdulillah niku, atau yang dialamatkan kepada manusia yang lain, atau bahkan dialamatkan kepada Allah, itu semua adalah miliknya Allah. Sebab semua ada itu sebab Allah. Bismillah niku wae. Sehingga ketika mengucapkan alhamdulillah ini bukan sekedar ucapan kosong, tapi ucapan yang betul-betul didasari, diawali dengan bismillah tadi itu. Sehingga muni alhamdulillah ini sudah menjadi keyakinan yang lebih mengokohkan di atas keyakinan yang sudah tertancap dalam kalimat bismillah tadi. Alhamdulillah utawi sekabehane pujian yang dimiliki Allah Sang Pencipta, atau pujian yang dialamatkan kepada makhluk. Allah memuji dirinya sendiri, innani anallah la ilaha illa ana, kados sing tertulis niku. Fa'budni wa aqimis sholata li dzikri. Aku iki pangeran, gak ono pangeran sak liyane aku niku. Allah muji-muji awake dhewe, Pak. Nggih. La ilaha illa ana. Tidak ada Tuhan selain aku ini. Niku pancen layak. Allah memuji dirinya seperti itu, memang pujian itu memang layak. Dan Allah lah satu-satunya pemilik pujian itu. Allah memuji kepada hambanya. Muji nang Kanjeng Nabi, wa innaka la'ala khuluqin adzim. Atau kita memuji kepada sesama manusia. Kita memuji kepada Zaid, kepada Bakar, kepada Umar. Semua pujian itu hakikatnya adalah miliknya Allah. Karena yang menjadikan itu ada pada diri mereka itu Allah. Mulane wong niku nek faham alhamdulillah niki mboten terus gumedhe, Pak. Mboten terus ada perasaan wah. Kenapa? Segala pujian, segala kebaikan yang disangkakan orang, yang diucapkan orang, yang disampaikan orang, yang ditulis oleh orang kepada dirinya, niku dheweke yakin seyakin-yakinnya bahwa alhamdulillah itu adalah lillah, miliknya Allah. Mboten kok ya lillah, ya li, ya weke Allah, ya weku, mboten. Tapi semuanya miliknya Allah. Dia memuji saya itu hakikatnya memuji Allah, karena Allah lah yang memberikan itu kepada saya. Atau malah dibaliknya, dia memuji saya itu karena dia belum tahu bahwa kebaikan itu miliknya Allah, justru kekurangan itu milik saya yang dia ndak paham, gak ngerti elekku wong iki. Begitu sekali ngerti elek, wis langsung plas. Menungso kan sifatnya ngoten. Muji-muji niku polahe cocok terus, Pak. Begitu sekali crash kalian jenengan langsung plas. Pancen menungso niku polahe gak ngerti. Dikira kita niku apik tok. Begitu ono crash titik, ono gak cocoke titik, konangan eleke kita, iyalah ternyata tak kira. Lah sik tas ngerti dheweke. Mulane kita niki mboten perlu terus yok nopo ngoten nek dipuji terus melambung, mboten. Sing diwulangno Sayyidina Ali,
Allahumma ja'alni khairan mimma yaqulun waghfir ma la ya'lamun wa la tu'akhidzni bima yaqulun. Nek dipuji wong, ya Allah, jadikan aku lebih baik dari yang dia katakan. Kula mboten sae, wong niki kok ngomong kula sae, kula jenengan dadosno luwih sae daripada omongane wong niki ten kula. Jadi sama sekali ndak ada pengakuan bahwa dirinya itu baik, justru minta supaya dijadikan lebih baik dari yang sekedar diucapkan manusia itu kepada saya. Waghfir ma la ya'lamun, mboten ngerti wong-wong niki eleke kula. Lah niku jenengan sepuro mawon. Wong-wong gak ngerti jenengan sepuro mawon. Nggih. Wala tu'akhidzni bima yaqulun. Benjing ten akhirat pun ditagih lho Gusti. Mangke jenengan nagih. Endi jarine wong-wong kon wonge bener, kon wonge apik. Endi jajal pengin ro aku apikmu. Wah, kula mboten apik. Ket awal kula mboten ngerasa. Pun ditagih benjing wala tu'akhidni bima yaqulun. Mboten malah waliane. Lho ya Allah, kula biyen kan sae sih. Amalan kula kan kathah pundi catetane kok mboten enten sedaya. Wah niku malah kualik malah. Nggih. Lah niku ngoten. Alhamdulillah. Alladzi farada kang mewajibkan, memfardukan sapa Allah alaina ing atase kita ta'alluma syara'iil Islam ing bibinau, ngudi-ngudi ilmu, berusaha mengerti tentang ing piro-piro syariat Islam. Nggih ngaji ngeten iki supaya kita ngerti syariat Islam. Nggih ngaji fikih niku Pak. Ngaji fikih niku ngaji syariat Islam. Nggih. Dalam kemasan yang siap saji. Jenengan niku tumbas napa-napa mesti siap saji, Pak. Mboten gelem repot. Padahal niku urusan perut. Sementara niki urusan agama, urusan keselamatan sampai akhirat. Kita niki kadang sik endi Qur'ane, endi hadise, dalile endi. Waduh. Wong wis disuguhno nduk piring, enak koncone padha cocok kabeh. Iki bumbune apa? Tak catete isine apa ae, berapa kadarnya itu, bawangnya sak piro, berambangnya sak piro, bumbu-bumbu yang lain belinya di mana, cara mengolahnya bagaimana. Mboten sida mangan nggih. Engko nek gak sida mangan wetenge luwe ngamuk-ngamuk. Lah cirine wong sing gak bermadzhab niku biasane ngamuk-ngamuk mawon nggih. Gak cocok titik ngamuk, gak cocok titik ngamuk. Biasanya mboten bermadzhab. Oleh wayahe liyane kari mangan dheweke malah nakoni iki bumbune apa? Kulakane nang ndi? Blonjone nang ndi? Nggih. Mboten sempat waktune niku ya sampean sekolah chef saiki wayahe mangan. Lah fikih niku kita pelajari untuk langsung kita amalkan. Cara mlebu warung niku perlune dipangan. Ya, pun boten enten wong kecuali warung-warung niku sing tuku bumbu, tuku bahan niku. Nek kita nis langsung mlebu nang Alfamart, Indomaret, wis kari dadi mateng kari roti nggih gak atik tuku tepung wis mboten usum sak mangke masih riyaya mawon lho. Nggih, masih riyaya wis mboten usum wong gawe roti dhewe niku. Wis langsung dadi pesen malah dikongkon ngirim pisang. Iku urusan weteng lho, kita njaluk praktis niku. Lah urusan syariat yang praktis niku nggih melok madhab sekawan niki Pak. Praktis pun teruji pun. Mboten enten sing keracunan niki. Lah nek mboten melok sing chef-chef sing niki madhabil papat niki kuwatire keracunan Pak. Sing masak niki ngerti napa mboten carane masak. Bumbune sing dilebokno niku ngerti mboten dheweke niku beracun napa enggak. Tapi nek mazhab Hanafi, mazhab Maliki, mazhab Syafi'i, mazhab Hambali niku ngolah teko Quran hadis niku wis pas. Quran sedaya Pak, hadis sedaya Pak. Mboten njupuk siji loro sedaya. Nggih, dikomparasi dijadikan satu. Lalu disimpul-simpulkan melalui kaidah usul fikih, kaidah fikih. Sudah menjadi sistematis di dalam keilmuannya niku.
Mboten ujuk-ujuk njupuk teko Quran mboten, tapi ada ilmunya. Ayat iki mengeluarkan hukum apa? Digali kata per kata niku 1000 tahun yang lalu lebih. Nah nek kita sik tas-tasan terus sik nyar-nyar takon bumbune, wah ketinggalan zaman. Kita kudune lahir tahun 100 Hijriah biyen. Nggih. Nah niku tapi termuat sebenarnya, cuma ketika disampaikan do umat niku kesuwen nek adek disebutno iki lho dalile ngene niku kesuwen. Tapi nggih tetep enten samangke sedaya ulama-ulama niku terus melengkapi kitab-kitabnya itu dengan dalil-dalil seperti itu. Sebab tuduhan-tuduhan dialamatkan kepada madzhab 4 itu bahwa madzhab 4 itu tidak berdasarkan Quran dan hadis. Wah niki tuduhane wong gak ngerti masak, ngarani chef-chef sing ahli masak do hotel-hotel niku gak ono dalile iku chef-chef itu. Lah dheweke malah sik durung tahu dadi chef. Nggih. Kaya arek cilik sik tas belajar masak, nyalah-nyalano sing wis biasa masak do hotel-hotel terkenal dengan resep turun temurun dari guru-gurunya. Nah niku perumpamaane kaya ngoten lah. Nggih. Jadi mutlak bermadhab niku mutlak. Semakin orang itu faham terhadap agama, semakin dia akan mengakui bahwa bermadhab itu sebuah keniscayaan. Semakin orang itu tidak mau bermadhab, itu menunjukkan bahwa dia baru saja mempelajari Islam. Dia baru saja mengenal Islam. Wa asyhadu lan nyekseni sapa ingsun anna Muhammadan, walaupun nggih mboten wajib. Wong kudu madzhab siji niku mboten wajib. Mulane kadang pindah-pindah. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani niku maune madzhab Syafi'i. Kemudian pindah namane madzhab Hambali. Ibnu Malik sing aran Alfiyah Nahwu niku sing terkenal sak jagat niku. Niku dulunya madzhab Maliki. Begitu pindah ten ngene Syria Damaskus, beliau pindah ten ngene madzhab Syafi'i. Bukan masalah, karena semuanya dalam kebenaran. Wa asyhadu lan yaksani sapa ingsun anna Muhammadan ing sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku abduhu kawulane Allah wa rasuluhu lan utusane Allah. Iki mukadimah ya Pak. Kudu kula waca soalé kurang ajar nek kula langsung mencolot nang ngene bahasane, dan mukadimah singkat. Kita jupuk ilmune tapi mukadimahe sing aran kitab mboten kita jupuk. Gak lewat halamane moro-moro mencolot mlebu nang ruang tamu. Kaget sing duwe omah niku. Sopo iki? Gak notok lewat ngarep moro-moro lungguh nduk ruang tamu. Napa malih mlebu nduk kamar. Dibengoki maling mangke tambah. Al-mab'utsu kang diutus sapa Kanjeng Nabi rahmatan gawa rahmat nggih lil anami marang sekabehane menungso sallallahu alaihi wasallam. Nek cara Quran malah mboten sekabehane menungso tapi lil alamin. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kanjeng Nabi niku menjadi pintu gerbang rahmatnya Allah bagi seluruh alam. Nggih. Nah niku ngoten. Tapi niki dipilih anam soalnya niki mukadimahe memang gawe irama am sing pertama wau ta'alluma syara'iil Islam binni amil jisam. Ah ngoten niku. Syara'iil Islam niku. Wa ala alihi wa sahbihil bararatil kiram. Wa ala alihi lan muga tetep ing atase keluargane Kanjeng Nabi wa sahbihi lan sahabate Kanjeng Nabi al bararati kang bagus-bagus al kirami kang mulya-mulya. Wa ba'du lan ing dalem sakwise mata qaddam basmalah hamdalah sholawat salam. Fahada mongko utawi iki kitab iku mukhtasarun ringkasan. Jadi niki ringkas. Al-Muqaddimah Al-Hadramiyah niki ringkas. Iku mukhtasarun ringkasan. La budda kang ora kena ora, berarti wajib. Tidak boleh tidak
berarti harus. Likulli muslimin kedua saben-saben wong Islam nggih kula panjenengan niku harus min ma'rifatihi saking ngaweruhi hada kitab niki. Au ma'rifati mislihi utawa ngaweruhi sepadane kitab niki yang menjelaskan terkait hal-hal yang wajib bagi semua orang Islam. Fayata'ayyanu mongko dadi tertentu menjadi fokus apa al-ihtimamu memperhatikan nggih bihi kelawan kitab utawa yang mengajarkan sama seperti kitab ini. Wa isaatihi lan wa isaatuhu lan nguncarakno menyebarkan sesuatu yang seperti diajarkan dalam kitab ini yang merupakan bagian dari kewajiban penting seorang muslim. Fa as'alu mongko nyuwun sapa ingsun Allah ing Allah al-karima kang moho loman. Al-karim niku kadang dimaknani mulya tapi asline loman, al-mu'ti nggih min ghairi su'al, memberi tanpa bertanya, memberi kepada siapa saja niku al-karim. Wong niku nek memberi niku mesti mulya. Wong niku boleh punya cacat, punya aib, punya keburukan perilaku. Wong ini sakjane rada ya napa ngonten perilakune niku. Tapi dia itu dermawan, senang memberi, senang berbagi. Eleke niki ilang, ketutup. Wong niku wis gak ndelok eleke. Wong niku ndelok lomane niku elek niku koyok gak ono. Al-Karim menjadi orang mulia. Niku istimewa dermawan niku ten mriku. Sebab wong kabeh mesti seneng, Pak, nek didermawani, nek dibagi, didumi niku kabeh wong niku mesti seneng. Lah wong niku nek seneng gak ngiling-ngiling eleke. Gak ngiling-ngiling kekurangane niku resepe ten mriku. Jenengan nek kepingin disenengi wong nggih kabeh wong jenengan dumi. Nggih. Kaya Kanjeng Nabi ngoten. Kanjeng Nabi niku sinten mawon diparingi. Aku njaluk nang Gusti Allah sing loman ayyan fa'an ing yen to paring manfaat sapa Allah bihi kelawan kitab iki. Wa ayyaj'ala lan yen to ndadekno sapa Allah jam'i ing olehku ngumpulno keterangan-keterangan kitab iki lahu krana Allah. Muga-muga aku nulis kitab iki, aku ngumpulno kitab iki. Sing tak terangno nduk kitab iki semuanya berangkat karena Allah. Wah niku napa-napa niku nek krana Allah niku titik niku dadi gedhe. Remeh niku dadi istimewa. Nggih. Apalagi yang besar, apalagi yang istimewa, kecil sekalipun. Nggih. Sebiji dzarrah sekalipun itu kalau didasari dengan keikhlasan karena Allah niku akan memenuhi langit dan bumi. Sebab Allah yang akan membuatnya menjadi besar. Karena Allah, wong Allah niku maha besar. Tapi sebesar apapun niku nek mboten krana Allah nggih cilik, Pak. Wong liyane Allah niku cilik, makhluk kabeh. Khalisan hale murni liwajihi krana zate Allah al-karimi kang mulya. Kitabut thaharati. Kula bahas titik mawon cek jelas nek niki bahasan fikih. Kitabut meskipun bahas judul. Kitabut thaharati utawi kiku kitab nerangake thahara. Nduk fikih niku enten jenenge kitab, enten jenenge bab, enten jenenge fasal, enten jenenge napa? Kadang disebut nuktatun, kadang disebut tambihun, kadang disebut mas'alatun. Niku lebih ke dalam lagi. Yang paling luar, yang paling luas niku jenenge kitab, Kitabut Thaharah, kumpulan bahas Thaharah. Nanti ada Kitabus Shalah, kumpulan besar membahas terkait salat. Di dalam kitab nanti ada faslun, fasal tentang wudu. Sebab di antara Thaharah niku wudu. Tayamum, fasal tentang tayamum. Mandi dan seterusnya. Salat mangke salat fardu, syaratnya, rukunnya dan seterusnya. Niku fasal-fasalnya. Kitabe sing induke niku jenenge kitab. Lah niki Kitabut Thaharah. Induk yang pertama di dalam pembahasan fikih. Dan niku paling dasar. Kitab fikih mazhab napa mawon. Pembukaane niku mesti thaharah.
Mboten enten moro-moro haji, mentang-mentang sing aran kitab niku mari haji, mari wonten nulis kitab langsung kitabul haji, mboten enten, Pak. Nggih. Kenapa kok dimulai dari toharoh? Sebab betapa pentingnya bersih-bersih niku, yang menjadi dasar, yang menjadi pondasi awal toharoh niku. Salat niku menghadap kepada Allah, diawali dengan toharoh, bersih-bersih dulu. Bersih badan, pakaian, tempat, dari najis, dari hadas, baru menghadap Allah. Jadi bersih-bersih. Terutama niki, kita niku kadang berapa kali sehari, berapa kali sepekan, berapa kali sebulan, berapa kali setahun kita itu membersihkan toharoh, mensucikan wajah kita dari hadas, dari kotoran, tidak terhitung. Padahal ada lagi yang harus juga penting untuk kita bersihkan, yaitu hati. Berapa kali kita membersihkan hati? Padahal niki yang dipandang oleh Allah. Nek wajah kita wis gak kehitung, Pak. Basuh wajah, wudu, mandi, gawe sabun, gawe pembersih. Tapi berapa kali kita membasuh hati kita, membersihkan hati kita, mengeluarkan penyakit-penyakit hati niki, menghilangkannya, menutup supaya ndak masuk lagi. Nah niku toharoh. Bahasan nopo mawon, oma mawon, oma niku sakderenge jenengan goni, ya kudu diperseni sik. Nek mboten diperseni jenengan goni nggih gak enak. Walaupun perabote mahal, tapi sik rusuh kabeh, sawang-sawange sik enten, kala monggo laba-laba sik kathah, sik kotor dereng diresiki. Perabot semewah apapun tidak ada nilainya. Tapi kalau bersih dulu, nah, walaupun isinya niku sederhana, niku istimewa. Jadi bersih niku didahulukan. Nah, mangke dibahas untuk pertemuan berikutnya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Barangkali ada yang ditanyakan, monggo. Gila. Setiap khotbah salat Jumat itu biasanya mengingatkan masalah bid'ah. Bid'ah itu adalah dolalah. Dolalah itu pasti bid'ah. Gila. Dan saya tanya, Terus nggih. bid'ah yang dimaksud itu yang dalam aspek hukum, Nggih. apa termasuk aspek yang lain, misalnya Rasul yang dilarang bid'ah. Nggih. Lah koyok ngenten iki nek kita mboten merujuk kepada penjelasane ulama, nggih sakarep-karepe awake dhewe, Pak. Nek sakarep awake dhewe niku nanti kembali kepada kecondongan diri kita. Kalau kita itu condongnya ke kanan, maka kita menganggap selain kanan niku salah kabeh. Kalau kecondongan kita itu ke kiri, maka selain kiri niku kita anggap salah kabeh. Tapi kalau kita memahaminya berdasarkan ilmu yang diajarkan oleh para ulama, ilmiah maksudnya nggih, bukan karena asobiyah, kefanatikan, tapi memang fakta. Fakta dari sejarah, fakta dari perjalanan Islam disesuaikan dengan kalimat itu. Kalimat niku kan dasarnya 3 niku. Kullu bid'atin dolalah, ya. Kullu niku nopo? Bid'ah niku nopo? Dolalah niku nopo? Kalau kita melihat bahasa Indonesia, niki ada kecurangan dalam tanda kutip. Sing diterjemah niku sing pinggir-pinggir tok niki, Pak. Terjemahane napa niku? Kullu bid'atin dolalah terjemahane napa? Napa? Semua bid'ah kenapa tidak diterjemah? Padahal bid'ah ini bukan bahasa Indonesia. Semua bid'ah sesat. Niki wis diterjemah. Semua sesat pun.
Tapi bid'ah yang di tengah kenapa tidak diterjemahkan? Ini harus diterjemahkan, Pak. Nikilah, karena yang tengah itu tidak diterjemahkan, maka dia mau memaknai yang tengah ini dengan semau-maunya. Karena memang tidak diterjemahkan. Lalu yang tidak dia inginkan, yang tidak dia condongi, yang dia tidak setuju, yang dia tidak senangi, itu langsung ditembakkan kalimat tengah. Kamu bid'ah, kamu bid'ah, kamu bid'ah. Sejak awal dia tidak menerangkan maknanya bid'ah itu apa. Lah niki kula terangno. Bid'ah itu dari kata bada'a. Bada'a itu Allah niku badi'us samawati wal ard. Allah itu al-badi, yang memunculkan langit dan bumi yang sebelumnya tidak ada. Niku bada'a. Bada'a itu ada yang sebelumnya tidak pernah ada. Dan itu makna bid'ah. Dan niki sifatnya masih umum, Pak. Boten ono hadis niku muni bid'ah di bidang agama. Sapa sing muni bid'ah di bidang agama? Wong hadise kullu bid'atin gak atik, kullu bid'atin fi dini. Sinten sing nambahi fi dini? Kan kemauan pribadi niku. Lah itu karena dia tidak mau menerangkan bid'ah dari kata apa, bermakna apa. Kalau artinya bid'ah itu bada'a, segala sesuatu yang tadinya tidak ada sekarang ada, dan Allah itu maha menciptakan, maha bid'ah Allah niku. Karena sebelum Allah menciptakan segala sesuatu ini, segala sesuatu itu belum pernah ada. Sehingga Allah itulah yang pertama memunculkan dari sesuatu yang tidak ada. Nek kabeh bid'ah iku sesat, Allah niku maha sesat, Pak. Lah terus maknane niki nopo? Kalau dikembalikan kepada Rasulullah, berarti yang tadinya di zaman Rasulullah tidak ada, sekarang menjadi ada. Di zaman Rasulullah yang tidak ada sekarang ada niku nggih sekali lagi masih bersifat umum. Karena hadisnya niki umum, gawe nakiroh niki, Pak. Kullu bid'atin niku nakiroh itu tanpa al. Kecuali munine kullul bid'ah. Tapi niki nakiroh tanpa al. Lah kita niki kan kadang maca terjemahane di monopoli bisa. Semua bid'ah. Lho bid'ah napa? Lah niki nakiroh niku umum. Umum itu artinya apa saja. Segala sesuatu yang tadinya tidak ada sekarang ada, sesat. Pernyataan seperti itu pasti mengguncangkan. Loh, mosok? Gak mungkin kan? Gak mungkin, Pak. Karena perubahan zaman itu bahkan di zaman Rasulullah mawon berubah-berubah terus. Ketika Rasulullah masih ada saja berubah-ubah terus. Termasuk ketika Rasulullah wafat, perubahan pertama yang mengguncangkan itu adalah penyusunan mushaf Al-Quran. Niku bid'ah pertama. Dalam arti sesuatu yang tadinya tidak ada kemudian dianggap ada. Mulane Abu Bakar gak seneng. Waktu Umar ngusulno, Abu Bakar sahabat sing hafal Quran akeh sing mati lho wingi perang Yamamah, perang Riddah 70 lebih sedo. Sampai nek gak ngumpulno Quran, meni wong sing hafal Quran iki entek. Wong Islam generasi yang akan datang gak pernah tahu wahyunya Allah Al-Quran. Sampai tanggung jawab. Aku iki cuma khalifah. Khalifah itu pengganti. Pengganti ngelakoni apa sing diganti. Kanjeng Nabi biyen tahu. Pesen meneh Quran iki kumpulno. Kanjeng Nabi biyen pernah ta merentahno. Kanjeng Nabi pernah ta nyontoni. Iki kan sering yang dijadikan argumentasi. Wong Kanjeng Nabi gak pernah ngelakoni kok. Tapi itu sekali lagi sifatnya subjektif kalau tidak diterangkan. Bid'ah itu dari kata bada'ah. Subjektif niku ngoten wau. Nek dheweke sing ngelakoni gak bid'ah, tapi nek wong liya sing ngelakoni bid'ah. Niku subjektif. Tapi kalau fair, maka segala sesuatu itu sesat. Yang baru itu sesat. Tapi faktanya tidak begitu. Umar terus nego sampai Abu Bakar terbuka.
gelem. Akhirnya ditunjuk Zaid bin Sabit. Zaid bin Sabit juga ndak mau. Aku iki sekretaris Kanjeng Nabi. Bagian nyatet wahyu paling akeh iku aku. Tapi Kanjeng Nabi sekalipun tidak pernah pesen, wasiat, nyontoni, aku gak wani Abu Bakar. Ngelancangi Kanjeng Nabi aku gak wani. Podo aku ini yo gak wani, tapi Umar itu jelas nong ini meneh generasi akan datang sing hafal Quran mati kabeh awak dhewe tanggung jawab nduk ngarepe Gusti Allah. Iya. Akhirnya purun, Pak. Niku bid'ah pertama niku dadi Quran niku bid'ah, Pak. Jenengan maca Quran gawe kitab suci napa dalam jilitan niku bid'ah, Pak. Sinten sing ngarani Quran mboten urusan agama. Kepingin roh, sinten ngarani Quran? Kan kadang dibedakan niku kan pembagian yang subjektif. Oh nek urusan donya gak apa-apa, nek urusan agama gak oleh. Kula contohno urusan agama pertama Quran. Yang kedua salat tarawih. Tarawih niku mboten enten jamaah 30 dina zaman Kanjeng Nabi, zaman Abu Bakar ndak pernah ada. Baru zaman Umar. Iki mulai geser. Quran zaman Abu Bakar. Tarawih zaman Umar. Mangke terus Pak, zaman Utsman digandakan sebanyak 7. Mangke zaman Sayyidina Ali enten malih terus nih. Terus enten nih. Sampai sekarang niku terus Pak. Tapi ulama punya pondasi. Punya pakem. Mulane terus berarti faktanya kalau melihat ucapannya ini hadis ini dalil am. Nek cara usul fikih niki jenenge dalil am. Kalimat yang sifatnya itu masih general, masih umum. Harus dikeluarkan makna yang sebenarnya. Nopo niku dalil khos. Sebab tidak semua bid'ah itu sesat. Tidak semua yang baru itu sesat kenyataannya. Niku kenyataan niku. Fakta di lapangan dari generasi awal sampai sekarang. Nggih. Dari awal sampai sekarang. Salat nduk karpet niki. Sejak kapan salat di atas karpet niki? Mboten enten, Pak. Salat sarungan niki, kapan Kanjeng Nabi salat sarungan? Padahal niki nutupi aurat. Aurat niku kewajiban salat. Nggih. Sejak kapan Kanjeng Nabi nggawe kopiah ireng ngenten niki? Nggih. Napa malih sejak kapan maskeran, salat maskeran Kanjeng Nabi? Lho niku iku digawa salat lho, Pak. Digawa salat lho niku. Nggih. Lah niku ternyata terus sing pertama niku Imam Syafi'i bahas. Oh bid'ah iku ana loro. Ana bid'ah madzmumah, ana bid'ah hasanah. Itu karena faktanya begitu. Faktanya begitu, Pak. Kalau kita mengingkari, ya kita mengingkari diri kita sendiri. Karena diri kita itu full bid'ah. Dari ujung atas sampai bawah niku bid'ah sedaya. Wong zaman biyen mboten enten awak dhewe niku. Kita itu dari dulu ndak ada, lalu sekarang ada. Padahal bid'ah itu tadinya ndak ada, sekarang ada. Badaan iki. Mulane tengah niki kudu diterjemah. Nek mboten diterjemah, semua bid'ah sesat. Loh, bid'ah iku duduk basa Jawa, Cak. Bid'ah iku duduk bahasa Indonesia. Apa maknane iku? Secara harfi, secara bahasa, bukan secara definisi. Nek definisi niku subjektif. Definisi menurut Anda, definisi menurut mereka, definisi menurut saya itu bisa berbeda. Tapi secara bahasa supaya kita fair pembahasannya. Lah niku ulama, ngoten niku bagiane ulama. Tapi hasilnya nggih tetep beda-beda. Wong ulama niku pancen wajib beda. Enten Imam Syafi'i bagi kali. Imam Tajuddin As-Subki, padha-padha madzhab Syafi'i malah generasi akhir tahun 700-an. Sak zaman kali Ibnu Taimiyah. Niku malah bagi bid'ah niku enten 5. Enten bid'ah sing wajib. Nggih Quran wau bid'ah wajib niku. Niku nek gak dikumpulno dosa wong zaman biyen niku. Wajib ada Quran. Enten bid'ah sunnah. Nggih ngaji gawe kitab ngenten iki, Pak. Nek mboten gawe kitab, zaman kan Nabi mboten enten. Ayo, sik tak karangno kitab sik. Mboten enten. Ngaji langsung disampaikno. Sahabat yo gak atik nulis, Kanjeng Nabi yo gak atik nyusun kitab, nggih gak ana sing nggawa kitab. Nggih. Ngaji gawe mik, ngaji wis mboten. Ngaji rutin ngenten iki. Ngaji Ahad pagi, malam mboten enten Kanjeng Nabi niku. Pengajian rutin Ahad pagi, wong niku bid'ah niku. Enten dalile ya Kanjeng Nabi ngaji Ahad pagi niku.
Iki nek ngomong dalil lho. Tapi kan tidak semua yang tidak dikerjakan Rasulullah niku sesat. Tidak semua, Pak. Nggih, niku istilahnya at-tarku, mangke titik-titik. Cuma niki sekali lagi jangan di bawah kepada ranah perpecahan. Nggih. Walaupun kula nerangno ana wajib Imam Subki niki sing komplit, enten bid'ah sunnah, enten bid'ah mubah boleh. Bid'ah mubah nggih salat sarungan, salat gawe batik, salat gawe celana niku bid'ah tapi mubah. Lho iku kok salate celonoan? Iku kok salate sarungan? Iki kok jubahan? Sakjane Kanjeng Nabi biyen salate gawe apa? Kanjeng Nabi pernah enggak salat celonoan? Bid'ah lho, Kanjeng Nabi gak tahu celonoan kok celonoan. Lah nek cara berpikir ngonten, wah agama niki rusak, Pak. Ruwet agama niki. Nggih, karena itu mubah. Zaman Rasulullah tidak ada tapi boleh. Sing penting nutupi aurat, gawe kelambi putih boleh, gawe kelambi coklat boleh, gawe kelambi ijo boleh, gawe kelambi biru boleh, gawe kelambi abang boleh. Niki mubah. Lho Kanjeng Nabi ben salate wernane apa kelambine? Kita harus mencontoh Rasulullah. Jangan membuat sesuatu yang tidak ada di zaman Rasulullah. Lah nek ngenten iki kan kule agama niku dadi sempit. Digawe-gawe dhewe. Kanjeng Nabi tidak pernah membatasi seperti itu dia sendiri. Lah niku akhirnya repot. Tapi umpama sing ana sing koyok ngonten ya monggo, tapi sampean tok mawon aja ngejak-ngejak koncone. Sampean dhewe mawon sing mempersulit diri sendiri, monggo jenengan sendiri. Tidak apa-apa, itu hak jenengan. Nggih, itu boleh juga, boleh Pak. Contohnya sahabat niku Ibnu Umar. Boleh. Mboten salah Pak, wong duwe pandangan ngonten niku mboten salah. Baru salah nek dipaksa namane wong liya. Niku baru salah. Tapi kalau dia sendiri enggak, aku hanya melakukan apa yang dilakukan oleh Rasulullah. Niku enten contone sanate Ibnu Umar. Ibnu Umar niku Pak, kelambine niku mboten gelem gawe kelambi nek gak koyok werna model koyok Kanjeng Nabi. Ibnu Umar niku gak gelem mangan panganan sing gak tahu dipangan kali Kanjeng Nabi. Ibnu Umar, iki apa iki? Buah apa iki? Oh niki anyar niki, masuk dari kota yang jauh. Zaman Kanjeng Nabi gak ono buah ngene iki. Mau gak mangan aku. Aku mangan apa sing tahu dipangan Kanjeng Nabi. Ayo jenengan tiru kaya Ibnu Umar ngeten iki. Iki panganan bid'ah iki, gak tahu dipangan Kanjeng Nabi iki. Sampai lunga niku, haji niku. Kanjeng Nabi biyen haji iku dalan ndi sing diliwati. Engko nek mandeg longgo istirahat pinggir ndi, aku tak mandeg nduk masih gak pegel aku mandeg. Nggih. Tanah endi sing diincak Kanjeng Nabi? Menggok nduk endi Kanjeng Nabi? Aku menggok niku Abdullah bin Umar, Pak. Putrane Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Wonten niku nggih mboten keliru. Mboten keliru. Tapi kan wonten niku berat. Nek ngejak wong nggih aja sing berat-berat nggih. Ngejak wong niku kaya Kanjeng Nabi niku lho. Yassiru wala tu'assiru. Basyiru wala tunaffiru. Niku pesene Kanjeng Nabi. Ayo gampangno. Agama iki gampangno, aja diangel-angel. Basyiru wala tunaffiru. Senengno ya, wong Islam iki senengno, aja diweden-wedeni ae. Neraka, kafir, syirik. Ngeri-ngeri ngoten ki ya. Tapi ayo sampean wis apik iki alhamdulillah. Ayo. Alhamdulillah. Lah niku pesene Kanjeng Nabi ya. Mulane ulama kita niku ya nyampekno sing gampang-gampang mawon. Nek sing angel niku digawe dhewe. Sing angel niku digawe dhewe, Pak. Tapi nek sing gampang niku kok disampekno nang masyarakat. Niki sampean damel niki mawon gampang sing enak. Lah niku kaya ngoten. Niku enten sing makruh, enten sing haram niku salat bahasa Indonesia. Lah niku bid'ah sing haram. Salat diiringi musik. Wah iki imame senengane dangdut iki. Salate diiringi musik dangdut sehingga dia bisa khusyuk. Lah niku bid'ah niku Pak, dan niku haram. Soalnya niku barang gak bener, sepakat mesti ulama niku. Nggih, tapi enten sing ulama niku membolehkan. Bahkan ulama itu menganjurkan sunnah. Bahkan ulama itu mewajibkan.
Contone Quran wajib niku. Nggih. Nek mboten nggih kita kudu ngapalno tok teko lesane guru sampai Rasulullah gathik ditulis, gathik gawe Quran, teko lesan dirungokno kuping dihafal, teko lesan dirungokno kuping dihafal. Niku metodene Rasulullah dulu ketika mendidik sahabat untuk hafal Quran ngoten. Mboten kok tulisan engko dihafalno, mboten. Nggih. Nah niku ngoten. Tapi mboten napa-napa. Beda niku mboten napa-napa, nggih. Sekali lagi kula ngaji niki bukan bermaksud atau mengajarkan yang sifatnya itu memperuncing perbedaan, mboten. Beda niku sesuatu yang tidak bisa dihindari. Niku sunnatullah. Orang yang menolak perbedaan niku nabrak kali kehendake Allah. Nggih. Likullin ja'alna minkum syir'atan wa minhaja. Masing-masing punya syir'ah, punya aturan. Masing-masing punya minhaj, punya metode. Masing-masing ndak ada yang sama. Padha ulamae mawon beda, Pak. Gak usah awak dhewe sing bodho-bodho, tambah luwe beda malih. Sing ulama sing ngerti Quran, ngerti hadis niku lho beda. Terus Allah, walau sya'allahu la ja'alakum ummatan wahidah. Kalau Allah mau dijadikan satu umat, gatik beda. Kalau Allah mau, tapi Allah tidak mau, Pak. Walakin liyabluwakum fima atakum. Tetapi Allah menguji kalian dengan apa yang diberikan. Ono sing dikai ilmu titik, enten sing dikai ilmu akeh, enten sing dikai sabar titik, enten sing dikai sabar akeh. Mulane jenengan nggih gak usah kaget ono wong Islam sabar, ono wong Islam ngamukan. Wis pancen beda-beda, Pak. Metodene beda-beda. Mboten napa-napa. Nggih. Pokok niku wau. Nggih. Fastabiqul khairat. Penutupi ayat niki. Wis sing penting iki kabeh menuju kebaikan. Nanti ketemu di titik kebaikan itu. Sampean gawe pesawat, sampean gawe kapal, sampean gawe kereta, sampean gawe mobil pribadi, mau kendaraan umum, sepeda motoran, melaku kayak Joko Kendil misalnya. Nggih, niki sedaya kok ketemu nang ngene titik kebaikan. Fastabiqul khairat. Nah, padha apike, padha salate, padha ngadep kiblate. Wis dulur kabeh. Padha la ilaha illallah, dulur. Niku puncak apik niku la ilaha illallah niku puncak kebaikan. Wis padha la ilaha illallah kabeh, dulur kabeh. Fastabiqul khairat. Di situ kita ketemu nanti. Jadi umpama nerangno beda niku bukan berarti sing gak padha kali sing diterangno niku keliru, bukan. Tapi itu keterangan yang kita ambil untuk kita amalkan karena itu yang menjadi kebiasaan atau pegangan di dalam masyarakat kita berdasarkan fikih mazhab Syafi'i. Nanten nggih dadi engko keterangan nduk ngene kitab fikih niki engko ana sing beda kali sing panjenengan amalkan niku sama sekali tidak bermaksud menyalahkan, mboten sama sekali. Sedikit pun tidak ada. Madzhab papat niku beda. Mangke nek wis tutuk bab fikih kula dudukno beda-bedane, Pak. Kita niki kadang-kadang kecilik dikongkon padha terus, sekolah seragam, sepatu kudu ireng kabeh. Akhirnya beda titik niku kaya kudu gak seneng. Kok beda ya nggarai perpecahan ae. Padahal beda itu ndak harus pecah. Beda tapi podo, Yai Maimun sering kalimat niki. Beda tapi podo, podo tapi beda. Nah niku ngonten nggih sampun. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muqtakhimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karam. Kula ndredeg Pak nek adik nerangno perbedaan sing iso ndadekno umat Kanjeng Nabi pecah niku kula wedi. Soale sing dimaksud agama niki kabeh niku supaya selamat donya akhirat. Perkara dalane beda niku mboten napa-napa, engko ketemune ndo akhirat kabeh. Nggih. Jadi saya juga minta nanti ketika saya menerangkan
Terus kok ana koncone beda kali keterangan kula niku ojo gak usah dek disender. Gak usah dek diilokno, gak usah dek dinyek. Sebab niku umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi cinta namanya umat ta. Nek kita niki mungsuhi umat Kanjeng Nabi, kita niki benjing dimungsuhi kali Kanjeng Nabi. Sareng-sareng subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.